Apa tu? Tak ada. Tengok iPad ke juga ni? iPad lah, betul. Apple. Oh. Okay guys, so hari ini saya akan ke airport dengan suami, tapi nanti petang. Pagi dia kerja dulu, so nanti petang lepas ambil anak, kami akan ke airport untuk berjumpa dengan Tuan Izan, iaitu owner iPad yang anak saya jumpa masa di KLIA 8 hari bulan hari itu. Ni dia. Okay, so stay tune, tengok nanti macam mana. Okay guys, so hari ini saya akan bercerita tentang bagaimana dan di mana anak saya menemukan iPad tersebut. Okay, jadi ceritanya gini. Jadi kami sampai airport itu pukul 8 malam. Pukul 10 malam. Kami pergi cari makan. Setelah cari makan, perut kenyang, kami buat keputusan satu family 4 orang untuk turun di paling bawah, lantai paling bawah, di mana tempat menunggu bus ataupun taksi, ya. Kenapa kami pilih di bawah? Sebab di bawah ada banyak kerusi, jadi kami boleh berehat di sana sambil boleh charge handphone. Nah, jadi waktu kami turun di bawah tuh sudah jam 1 lebih lah begitu, jam 1 pagi. Kami duduk di ada satu tempat lah ya. Kemudian setelah hampir jam 3 lah begitu. Jadi saya pergi di tempat charge handphone di agak ke belakang sedikit. Jadi waktu di sana saya duduk, mungkin ada dalam 5 hingga 10 menit anak saya datang. Mami, di bangku sebelah Mami itu ada orang kah? Saya cakap tidak orang sana. Kenapa? Dia bilang, ada iPad. Jadi saya menoleh lah. Saya tengok, ada warna hitam. Sebab dia macam terbalik, cover warna hitam. Tapi saya tak tahu itu iPad atau bukan. Jadi anak saya berdirilah di tepi saya. Berdiri, saya cakap dengan anak saya, coba kamu pergi ambil itu. Betul kah itu iPad? So dia pergi ambil, dia cakap, oh ya betul lah Mami, ini iPad, dia cakap. Bateri tinggal 1%. So saya cakap, kita chargekan dulu. Sementara kebetulan kami itu memang mau naik atas sudah untuk check in. Tapi saya bilang chargekan dulu sekejap. Jadi dia charge sekejap. Adalah bateri dia dalam, sempatlah sampai berapa persen, tidak sampai 10 kot masa tu. Sebab kami tidak lama juga. Sambil kami charge iPad dia, sambil kami tunggu kod-kod owner dia ada limpas. Masa tu di kerusi yang dia jumpa tu, di depan selang 1-2 baris ada orang, lelaki kalau saya nak silap. Kemudian di bangku yang dijumpa iPad tu, ke belakang pula pun ada orang, 1 orang. Tapi dia pun relax ya, main handphone apa semua. Jadi saya cakap ini bukan owner dia nih. Kalau owner dia mesti dia akan cari gitulah konon kan. Lepas tu kami biarkan dalam 10 minit, kalau tidak silap 10 minit lah begitu. 10 minit tiada orang. So saya sempat bagi tahu husband, saya bilang ada iPad Hesky jumpa di kerusi. Dia cakap biarlah nanti orang datang ambil tu. Tapi disebabkan hati saya bilang tidak mungkin ownernya balik ke sini ambil iPad tu, sebab tempat itu tempat kawasan tunggu bus. Jangan-jangan owner dia ni sudah naik bus atau naik Grab atau naik taksi. Jadi saya pun tidak terfikir akan mau bagi di counter lost and found. Saya tidak terfikir. Yang saya fikir saya akan amankan atau selamatkan iPad yang kami jumpa. Kemudian saya cakap okey, cukup waktu kita naik check-in. Kami naik check-in agak lama, cek bagasi semua. Okey, singkat cerita, kami sampai di Tawau. Flight kami itu pukul 5.30 kena boarding. Pukul 6 begitu jalan. Kami sampai Tawau tu pukul 9.30. 9.30 tunggu bagasi, tunggu sampai rumah pun sudah 10 lebih lah. 10 lebih. Sampai sejak di rumah saya terus buat satu postingan seperti yang Anda lihat di screen ya. Jadi ini postingan saya mencari owner iPad tersebut. Dan pada masa yang sama, selang beberapa jam ya, ada beberapa orang call. Dia cakap iPad dia pun hilang. So dia kata mungkin ini dia punya dan bla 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 bla. Jadi tidak mudah ya, tidak mudah saya mempercayai mereka. So saya minta
bukti lah daripada mereka. Ada yang saya minta serial number, ada yang saya minta password, dan ada orang bagi password pun salah. Sampailah benda iPad tu terlock. Jadi dia tulis sana iPad unavailable. Dia tulis macam tu. Jadi saya pun alamak, terblok. Keesokan harinya saya terima panggilan daripada sarjan yang mengaku dia tu sarjan lah. Tapi saya sampai sempat bertekak lagi, betulkah kau ni sarjan atau kau ni siapa? So sekarang kan zaman scammer, mungkin banyak orang mau cakap dia tu sarjan lah, inilah, supaya saya takut pulangkan benda tu gitu. Singkat cerita, selang 2 minit sarjan tu call saya, owner telefon. Jadi saya pun tidak perpanjangkan, saya minta serial number. Kalau betul dia owner, dia pasti ada serial number yang dia beli dalam kota. Dan pada masa itu, betul guys, dia bagi serial number yang tepat. Yang saya boleh baca serial number tu di belakang iPad tu, ada kecil dia tulis. Jadi saya tengok, saya baca, oh betul, inilah owner dia. So saya tanya dia, adakah saya perlu pos atau serahkan ke balai, ataupun husband bagi cadangan, you flight lah datang Tawau. So dia pun ambil keputusan flight datang Tawau. Keesokan harinya dia sampai di Tawau, dan seperti yang kamu nampak di screen, inilah ownernya, Encik Izan. Saya panggil Encik Izan saja. Ya, jauh-jauh datang daripada Semenanjung untuk collect dia punya iPad. Semoga Encik Izan iPadnya boleh dibuka lagi. Kalau pergi di Apple atau Swiss, boleh tuh buka tuh. Minta maaf banyak-banyak kepada Encik Izan sekeluarga, sebab tidak terfikir kami untuk letak di counter lost and found. Yang kami terfikir hanya mau selamatkan benda yang kami temukan itu. Dan kalau mau tahu, anak saya ini sudah beberapa kali menemukan handphone, dompet, apa lagi yang dia pernah jumpa? Handphone, dompet, kali ketiga ni iPad. Handphone kami dapat jumpa owner, dompet kami dapat jumpa owner, dan iPad kami dapat jumpa owner juga. So video ini saya dokumentasikan di YouTube saya, supaya di masa akan datang atau mungkin beberapa tahun mendatang, anak saya sudah besar dan dia boleh tengok balik video ni, dan mungkin saya sudah tua nanti, saya pun boleh tengok balik video ni. Oh, masa muda-muda dulu kejadian begini gitu guys. So terima kasih guys yang sudah menonton, yang sudah support video Mami Yeskel daripada dulu sampai sekarang. Dan anda yang baru join, jangan lupa untuk comment, like, subscribe, kalau boleh di share juga ya di platform media sosial anda. So terima kasih semuanya, sampai jumpa lagi di next video. Bye bye.